Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj rov qab coj peb mus saib nplej ntxiv na. Cov nplej no twb muab hlais tas lawm tab sis kuj tseem pom tau hais tias tseem nyob nplej nyob nplej li qub li thiab nplej nyob hnab co qw txoog li no na. Cov no yog cov nplej uas nplej huam thiab yog ib co nplej uas them teb kawg nkaus li thiab kuj yog ib yam nplej uas kuj siv zoo kawg nkaus li tab sis xyoo no yog ib xyoo uas poob peev loj kawg nkaus li. Yog li qhov peb pom no na, yog ib qho uas twb muab hlais tas lawm tab sis mas kuj tseem pom nplej ntau kawg nkaus li, thiab qhov no yog tej thaj tsam uas nyob tej qhov tiaj zog ces thiaj li siav tau xwb, ho yog tej qhov nram tej no ces nws tseem nyob nws li qub na. Peb mus saib na, tej no puav leej yog cov hav nplej uas tseem uas nyob nws li qub thiab hnab no yog hnab uas npluag nkaus xwb, yeej tsis paub hlais na, yeej tsis paub hlais li thiab ntau kawg nkaus li, yeej tsis paub hlais li. Hnab nyob cov qw txoog li no xwb ne kwv tij na. Ces xyoo no ces nplej ces poob peev loj kawg nkaus li thiab hnab los hnab nplej kuj tsis siav li na. Qhov nrau pem nram no thiab mus rau qhov no tib si li ntau heev na. Tej qhov no hlais tas ntaus me ntsis lawm tab sis mas tsuas yog hlais, cov no tsis yog cov uas hlais tas no ntaus coj los mus ntaus txhais tau tias yuav tau nplej na. Tab sis mas kuj tsuas yog hlais ib nrab npluag xyaw ib nrab nplej, txhais tau tias muaj me ntsis hnab nplej, muaj lub puav nplej nrog ces yus hlais lawm xwb. Qhov no pawg quas nyab ntaus tas, ntaus tas los tau ib daim teb loj loj li no thiab nws kuj yeej tsis tau nplej hlo li. Ces nram tej no thiab tej qhov no ces puav leej yog nplej nyob nplej li qub xwb, muaj ntau kawg nkaus li na. Coj peb mus saib koj tas daim teb no seb ntau li cas thiab nws ho puas tseem khuv xim npaum li cas na. Puag pem no huv tib si li, ntau heev ne kwv tij na. Pem no los rau qhov no huv tib si na. Tej qhov no twb xaiv hlais tas, twb xaiv cov hnab uas zoo hlais hlais tas lawm na, tab sis mas nplej ntsis pom tau tias nws kuj tseem nyob li qub thiab kuj yeej tsis muaj dab tsi txawv li. Yog hais tias thaum cov nplej teb peb zoo li no peb muab hlais tas ces nws yuav pom cov hauv paus nplej tau rhuv lawm thiab nws yuav tsis pom cov hnab nplej zoo li no lawm. Tab sis vim hais tias nws nplej tsis siav ces thiab qhuav hnab tas lawm ces tsuas yog xaiv tej hnab hlais xwb ces nws tsis yog hlais ib tog zuj zus mus ces tsuas peb xaiv hlais xwb ces thaum hlais tas ces pom nplej kuj tseem nyob nplej li qub na kwv tij na. Ntsia na, puag pem no tej qhov peb pom quav nyab tshiab tshiab uas ua ua siab qis siab qis li ntawd ces yog cov uas lam muab hlais tas lawm xwb, ho qhov uas tseem pom phob phob zoo li cov hav nqeeb qhuav no ces yog cov hnab nplej qhuav uas tsis muaj nplej nyob rau hauv. Nyob rau puag tim no los rau puag nram no thiab mus rau puag nram qab teb nrad lawm na, thiab mus ncig rau puag tod lawm. Ces tej no kuj tseem pom nplej nyob nplej li qub xwb, kuj pom tau tias nplej ntau kawg nkaus li tsis siav. Ces peb mus rau hauv no na. Nplej mas tib maub tsis txeej li, tab sis mas tsis muaj nplej na, nplej tsis siav li. Mas tsis paub tias xyoo no yuav muaj dab tsi coj los mus noj thiab yuav muaj dab tsi coj los mus hnav li. Puag pem thiab ntau kawg nkaus li. Saib na kwv tij na, puag tom no los rau puag nram no thiab los mus rau qhov no, los mus rau nram no. Tej daim teb no tsheb tas li ntawm uas ib hnab tawm, ib hnab tawm mus txog ob hnab tawm noob hlais tag los nplej tseem nyob nplej li no xwb, tsis paub hais tias tseem no noj yuav hnav li cas. Ntsia na, puag nrad rau qhov no na, puag nrad los rau qhov no kuj puav leej yog cov teb uas puav leej yog nplej tib yam nkaus na, tab sis tsis pom hlais qhov twg li na, mas txaus txhawj kawg nkaus li kwv tij na. Ntau kawg nkaus li, ces yeej tsis paub hais li, txaus tu siab heev ne.